Pamiarsa, nglestariang budaya Indonesia pinaka silih tunggil cihna tresna tanah air. Silih tunggilnyane ring kawentenan wastra utawi kain tradisional. Tresna ring tanah air sida kacihnayang nglintangin marasa seneng nganggen wastra pinaka tetamian leluhure nguni. Seneng miwah ngemit kawentenan wastra Nusantara, sida kasemertinin antuk ngemit pikayunan ring budaya miwah sangaskaran Nusantara, mawinan kawentenan wastra inucap madaging kaperluan sane ageng tur maning luhur. Komunitas Cinta Berkain Indonesia, KCBI Bali, nrestain wastra, malarapan antuk nglestariang kain Nusantara, sane nangiang rasa percaya diri, anutin tata titi susila tur pangus mabusana wastra inucap. Kita tingkatkan pengetahuan kita, kita pertebal rasa cinta kita kepada budaya Indonesia. KCBI Provinsi Bali memilih mencintai budaya bangsa ini melalui melestarikan budaya berkain. Di komunitas Cinta Berkain Indonesia, kita tidak hanya berbicara tentang kain. Banyak sekali hal-hal yang kita dapatkan, baik itu meningkatkan pengetahuan, kepercayaan diri, bagaimana mengenakan kain itu dengan baik, benar, anggun, sopan, dan santun. Sayuwaktinnyane, kawentenan kain-kain Nusantara puniki madue tetujon pangangge soang-soangnyane. Ngawigunayang kain tradisional, mangdane sida uning indik semertinnyane, sampunang kantos doh pisan saking busana serainan kramane. Agus Diatmika, Bali TV.